Matayo e lua sifunu mane lima. Tātou whaitau whatasi mai le whai upo sifunu mane wha. Whaangatang lona whaitau wina i le whai upo e lua sifunu mane wha. Matayo e lua sifunu mane lima. Whai upo sifunu mane wha. Whaangatang lona whaitau wina i le whai upo e lua sifunu mane wha. A whai ua maua. Whaapea mai lea ua maua. Ia la tātou whaitau whatasi pa whai ua maua. Ia. E whaapea o le tangata fo. Roa tu. Ua vala au ia na ua auna. Ona tuwina atua i lea e ia o ana mea ia te ila tau. Ua va atu e ia ta leni e lima i le tasi. Ai lua le tasi. Ai tasi le tasi. Ua whata tau i le mea ua mawhai ai e le tangata. O nā alu loa lea o ia i lana malanga. Nā alu ai lea o lea na iai ta leni e lima. Ua whata atu ai. Ua maua ai fo isi ta leni e lima. Ua whape fo i lena iai ta leni e lua. Ua maua ai fo e ia le tasi lua. Ao lena iai le tasi. Ua alu ma eli i le ele. Ua nā aine a rio lona li. Ua mawai po e tele. Ona saua i leo le ali o ia au auna. Ua whamasino i ana mea ua ia te ila tau. Saua i leo o ia i ta leni e lima. Au mai isi ta leni e lima. Whapea mai. Lea li ie. Na e tu ina mai a te hau ta leni e lima. Whauta. Wa o maua isi ta leni e lima. O nau whai atua i leo lona li ia te ia. Ua le ia. Le au auna le ie ma le whamaoni. Wa e whamaoni na i mei titi. O i te tōwhia oe e pule i me tele. Nā ulu whare mai ia i le fia o lo wali. O sau fo i lea ua iai tā leni e lua. Whapea mai lea li ie. Na e tuwina mai ia te hau tā leni e lua. Whaauta. Ua o maua isi tā leni e lua. Ona whai atu leo lona li ia te ia. Ua le ia. Le au auna le ie. Ma le whamaoni. Ua e whamaoni nai mei titi. O te tōwhia oe e pule i me tele. I nā ulu whare mai ia i le fia o lo ori. Ua sau fo i leo ua iai le tā leni e tas. Ua whapea mai le li ie. Ua o iloa o oe le tangata whaingata. Ua e sele i le mea tele i lulu i nā i saito. Ua e wha poto fo i le mea tele i wha tāpepe i nā i mea. Haleluia. Ia o le whai upo e lua sifunu ma le wha. Whaaftai atu i lo wono sai. Toe sila i le whai upo e lua sifunu ma le tasi wha mole. Whaitau mai lea. Ia. Ona whai atu leo lona li ia te ia. Ua lei. Te au na le ie. Ma le wha maoni. Ua lei. Le au na le ie ma le wha maoni sau. Ua e wha maoni me titi. O le au tōwhia oe. E te pule i me tele. Mea le sau. Susu mai. Ulu whale mai ai le fia o lo wali. Taimi o le selenga. Taimi o le totongi.
o le taui leo le atauia oe matotongia i taua e tusa ma le mea sa taua ngalu lue ai le awauna le leia ma le whamaoni ulu fale mai ai le fia fia o loli. Amene. E iei le tala whapea na whai e se tasi o malo le asia singa lima tulou lima o le whai le asia singa lea e maua le whailonga wakau whai o le akungu o le malo o o i teine o tama o koe inga ua kapenga o ngisi ua o i whalele whamamai tingi lima o lima ka vali kingi lima mo o le aso tupo ina toa tele tamaitai la lelei o alii tangata lawi loa o ma lako lima e whaali lunga le kupu pe ka yange filo kwa ya ma se kasi o koe inga e malu alua kulava o ia e lele leo ngala ei au tangata uma ia o ile tupu le whaalinga lima wa matu wala e mama malolatu taritonunga oi e fai o le la mole mole o lima ai o vali ese wa vali e kingi lima peka yange wo o mai ia le la sasinga li toina e lua kurko inga e fai o le kala kala o lima o le mafo e fo e o nga lima ko e maangumi ngumi nga kule o le kupu ma o lima uma ma tangata uma yang o kua kaunga pa i le kupu mwhakalofa i le kupu peka inga o waru kurko inga le e kangu wakuru ia le kupu e selfa alongo lang kangu pi kala kala. Amene. O nga kule o lo kupu ma mai ko inga le ma ba ku yo nga ka fa pera tupu ua maua le ua sili ile tato gracia singa lima o le toi ina le nei o e kau maua mai mafuanga o nga o lima o ko inga ngei mafua o nga kala kala o nga tangata nga lue tangata au auna fai mai le le kupu o le tangata le o le toi ina le nei fai fato anga o le tangata le nga kia inga le malo nate faatu puina le malo iso o se ngaluenga. Haleluya. Peo na ufa yatu yate oe le taimi o le seleselenga le leo le matai ua valaau au na le leie ma le whamaoni ulu fale mai ai le fia o lowoli leo la tauia leo la tutongia launga luenga sa e ngā patia mati ngā ina timu ia mangla ina leo le atawia ngalo ti ngā ngalo puapua ngā ngalo mea uma sa tato wia awa foyo leo wa tato langona le leo le matai ua vala au mai ulu fale maia ile fia o le woli fataunuina upo la apostolo Paulo awa o mato puapua ngā mamafa e vave mavae. Haleluya. A o manuia e sili o ya ke Kristo Yesu. Haleluya. Fa poto le matai ana ona tau via nga luenga tangata e tusa malana tau tinga e maua e fia e mau fo yo e fa ngoa fia o e sa nga lulue sa le fa longo tinga sa lulu malo mata ai fa noa e sa fa tamala pe ya upole tala tuspaia io to nga lulue manu o ao io to saili ya Yehova mangu mau ia io ko falaka ya Yehova manu o lata mai ia fata auto lea tu sol malo le langi mal fata auto le matai lea
na ia tuina atu ana taleni 5 lua maritasi ia na au na ngalulu ai puno no vai ai alu malanga te loa o le foi na tuina mai ele atua taleni ma me alofa ia te oe tatu te ngalulu ai I tutono lana ngaluenga tutono lau ainga o le lava so se ngaluenga lo e ngalu ai awane ngalo taleni ni mena. Haleluya. Atonu to tele le tato maftanga ia epesilia tu foi ile maftanga na faya ya onga a Yesu fama tala to ia Yesu tala le malo le langi a ole ngofo foi se tasio tina fai mai le tala tu spa ia ua ofo le loko ile kala ngole tala no a Yesu I meo le malo le langi o le mea lea ua kupu le loko kinga ua maku wa I fia faitama ia Yesu fai mai le whamatalanga aritina leali ie amu ia le manava na whana wina oe amu ia fo I susu na e susuai le wha amu ia le tina ua whaamanuia iai le tua ona o le ngaluenga ma le tala noa Yesu le o tala noa I meo le langi au amai kaua o fia faitama tina le kalesia ia te oe ona e te tala noa ia Yesu ma lana whaolatanga. Haleluya. Haleluya. O le tala lea ua toe fo I le maitai e tusa malona fina ngalo e toe asia na wauna ma toe au ma tauia I la tau e tusa ma le lato ngaluenga sa fai e pu ar fi au le fia kufa nei po. Haleluya. Ma le fi au e fa upuina fa pea o le fisili pe uma longa kali le fisili lea ka ku malo lo lea fai mai le fisili o ai le au na e manga o ia le li o ai le au na e manga o ia le li au na wa leva ngaloku malama I meo le loku malama o le au na e kele kupe fai fale mawalulunga kele ta vale marta mau ainga au nga ua yanga fai longa makikeli o aile au na mana o yele li e tele au na ai lua au nga ia ki fia kala ngoa ia ki on nei po lua au na mua ole au na ele amen tanga fo ila fo pu luas fu martasi ma le luas fu mar torno o lo fa pe ai la una ina le fa pe tu le matai ia na una le sa ye le 5 ma le sa ye le lua le au na le ye amen le vala au le matai wa vala au ia na una le au na le ye le au na sanga lua ma le puno wai au na sala ina matimuia pe kimua tai mi fon kakalo sa wa pe kimua ma malulu kai mi lango tu spaia e loku mai ya ele vai le kimu pole la o le au na e a mio le au na e amola na sa tauro I aso uma I kai mi uma le au na e loa taimi o pua nga po le ala so wa le fo launga e uia ele fiu o vie ai sea ona e malama I leo lo fatino ai lana uauna
na te iloa leo lo fai ai lana tapu ainga na te iloa leo lo nga lue ai na te iloa leo lo fai ai lana au nanga o a lava tu ainga au nanga ia e iloa au auna lelei. Hallelujah. Au auna na te whaato i laloina leleanga i lelei. Amen. Au auna i le whapea langa lelei sau kofi. Usoe kofi pele ai o se tofi o oia le au auna le atua. Whatalofo i o tafa mai whai o oia le au auna le atua. Whakalofo i pe teine pe la kiki pe o oia le au auna le atua. Hallelujah. O le melea le au auna le ie ia e kau fi mau matu mau pea i laua mio i lelei o amai oil neipo o oia le au auna le atua o amai oil neipo o le au auna manga o yai le lii o le au auna e lelei ai su e fo le tusi le salamoe se lau martas fa mole mole tanga ile le foi u poeono lo fa pe mai ai se foi ka vinga fa mole mole ia o te fia wa ai e o wha maoni le no. Ma tau te fia no nofo mau ye sa vali i le ala sao ona lele. Mana tu e lua. O i leo au na mana o ye leli. Lua au na e wha maoni. Amen. O i leo au na mana o ye leli. Le ngata ora au nei lele ai toi fa mauni o ngai mawhai ona e whaia ngā ruenga lele whaia mea matanga o fie ma mea lele ai ke le fa mauni dei se fa mauni ala au na lele mana o i lele e le ngata i lele ai fa mauni. Amen. Onga kaua kele le fa maungi le fa na ta ua Yesu ai fa maungi i meki ko fi o ke pule me kele pe fa ke fa maungi i meki awa una fa mauni le ale meole awa una fa mauni ole awa una le nga fa ka nguinga au na ele fiu o fie faia melelei au na ele fa longo longo tinga ole au nga kele longa on sai e fa tino ai lana au na ole au na e lava lana fa taritari fa maongi ke miuma totono lana ngaluenga fa maongi lona taimi fa maoni lana ngaluenga ka foi fa maongi lo su mai le lok to tele tato e fa maungi kai mi e alu ni fa le finga alben ia ai pau ala me le ok kako kai mi moneli langa ole taimi ole atua ole taimi sili le on kau. Hallelujah. O ile au na mana o ile li au na fa maoni au na lelei mal fa maoni na uia Josefa fa maoni el perfetto ye le ai masanga sala Josefa yo noso ao leo no uso il fanu ko sena fa mai le tala tus pa ia ua vai ua iloa mama mai o no so
Fai mai ona latou tau pule le fasioki. Le tama fai miti wasau. Le tama fai miti la wasau. O laila ala aku Iosefa. Ma kua le ua loko ki ngao ngauso. Ongo o le miki a Iosefa sa fa matala ina tutono o lona inga. Fai mai o le lama le masina atoa mawhitu. E ifo yati. Nā lai sawa le aku Iosefa. Ala ua kau pule o ngauso. Fai se me fasioki ai. Fai mai lesi o ngauso la ikiki. Aua le fasioki ake ia. Kako ave le luanga le sua ku iai. Ngofo i le lua le sua. O mai le au whaatau o ma le au whaatau polonga. A mitiana. Mai le au amai. Kako whakau waku ia ia whaima polonga. Whakau e whaima polonga. Ngau ia peitai e le aisenga ngana. Sa talia e ia ti ngā mawhainga tā. Ngā o lava i ngai le whalo Potifara, whaatau e Potifara, e whaima ana au auna. Whamtalanga le tūspa ia. Sa le aise mea e le anga Iosefa. Whao so inga le whinge. Le awa Potifara, whaakolu ngā kama whai whinge lea. Peka iangi e le ima whai e kama. E whape whea ngā whai se me le anga i loma tai. E fo i mai la Potifara mai lana malanga. Ai kau da whinge. O le mea le tau turi atu. Le wha maoni o Iosefa. Ngai ulavanga o ngai kua inga se. Sau Potifara a whataritala noa wa ai oi. Le kama lenga e au maia. Le hanga kama e whaari kongunga. Mai langa ofu lea. Sau kau wha maalusia. Hallelujah. Anga se kama sa moa. Hallelujah. Nei se avangoa. Kama ngai eile atua. Whamerika la kuspaia. Ngā kalia Iosefa. Ngā kofu e konga whare pui. Le aise anga sala. Aisa kalia Iosefa. Aise a mafua aise ma lama Iosefa ilona atua. Ono le tangata sa ia Iova ia te ia. Whakoa umanga wha winga ye ue whaim perfecta. Awa ame kala sa ware whawhingo e sa pela. Ua kele perfecta whaako ilalo inga. Ua whano lato wola onga kupu whinge lea. La wā apo. Peka yange ua waku ka malo. La whakoa umanga wha winga. Whaim perfecta. Ua iloa mamao mea e sa pela. Le aluato le tangata o le perfecta. Fai mai la le whamatalanga o ngā kuile le whawhingo ngā ofu whakosinga o ngā ofu tulau. Wa sa wari mai whafo. Mai malona whamalama. Bo o ia Iose o ia ieo kua i boi ka whewhe. Ao tutua wauna ari tupu. Fai mai la tala ieu. O ieu lua au whatasimau. O ieu lua au whatasimau. A whai au whakasimau, la fo mai lalo whingenga. Whamai tala tuspa ia o la fo mai lalo. Tu lou lau whafonga ua pā. Tangata sa ia sa wā, ma whasi o tia au auna lea tua. Sa lei mā whau, ma le ano i au auna lea tua. Ai saule au auna lea tua, tangata e whau wina. Tangata la iaile tua. Tangata e wha maoni lana maai. La fo mai lalo. A mai lalo. Ua eto e uli lona toto. Wha maongia ye. Tangata sa iaile tua. Ona e wha maoni. O ama yo neipo. O le au auna e mana o iaile li. Au auna e lelei. Ko e wha maoni. Ua lelei. Au auna lelei e ma le wha maoni. Ua e wha maoni i me titi. Tō fia oe. E pule i me tele. Whawhitai tele lo mātou utua. Ono o awa fionga. Wa o mai. Tō la langa ina i o mātou loto.
Awana ona mātou na ona whaataunuina. Awana ona mātou whaalongolongo tinga. Ai o mātou au ona e iai le tau I muri e te tauia I mātou. Whamanuia le whaalongolongo ma le whafonga lau whanau nei po. Ia I ua mea uma I lau suafa. Ke riso Yesu le li o le ola ua wala auma talo. Amen. Amen. Na pese le au. Awala watu di tātou mawhitanga la tātou tūlai whatasi. O ile au na o lo mana o yaile. O lo sa ili mai le atua. Le matai. I ate oile au na po whape I ona whai. Au pese au nei po si ia elo wao. O mai ai matou malosi.